Ih hnoi mbuo aengx borqv jienv hoqc taux orqc. Yesu gorngv orqc, yiem naaiv Ging-Sou naaiv Yesu gorngv siec nzunc. Siec nzunc yie se orqc. Naaiv Janx nyei waac gorngv seven I am in the book of John. Siec nzunc naaic Yesu gorngv mengh gorngv ninh haaix dauh, weic zuqc se gorngv mbuo mangc loz-ngaengc waac cuotv I^yipv Sou nor, Tin-Hungh gorngv yie se yietc liuz ziangh jienv wuov dauh. Ninh nor yiem naaiv siang-ngaengc waac Yesu gorngv yie se dongh haaix dauh. Siec nzunc naaic ninh gorngv mbuox mbuo, Yo^han mv buonv sou naaiv ninh gorngv biux mengh gorngv ninh se Tin-Hungh singx Dorn. Hnangv Zaangc Diex mbuox Mose ninh yietc liuz ziangh jienv, Yesu gorngv ninh se yietc liuz ziangh jienv doz benx dauh baamh mienh, buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh. Yesu naaic dongh naaic aqv. Yietc nzunc ninh gorngv nyei orqc, Yesu gorngv yietc nzunc ninh nyei hnangv mbuo jiex daaih mbuo duqv hoqc taux orqc. Ninh gorngv ninh se yungz mbaeqc nyei nyanc hopv, mbuo jangx jienv orqc. Mv daan hnangv, ninh gorngv ninh se njang ziux baamh gen. Ninh gorngv taux naaic orqc, yietc kang jiex kang ninh gorngv jienv bun mbuo buatc taux ninh se dongh haaix dauh, buatc taux Tin-Hungh se dongh haaix dauh, buatc taux ninh nyei juoqc setv, buatc taux ninh nyei fiem-fingx. Yesu mv daan gorngv ninh se yungz maengc nyanc hopv, ninh gorngv ninh se njang ziux baamh gen, ninh gorngv ninh se laatc gaengh, fai gorngv ninh se zoux gaengh bun mienh bieqc. Yesu gorngv ninh se ba'gi yungh ziouv orqc, goux ba'gi yungh ziouv longx nyei Ziouv. Yesu gorngv ninh se dongh bun mienh daic liuz aengx nangh daaih wuov dauh Ziouv. Yesu gorngv ninh se dongh mingh Zaangc Diex wuov diuh jauv. Ninh yaac dongh zien leiz, ninh yaac dongh ziangh maengc. Mbuo mienh nyei waac nor, ninh hnangv nor gorngv ninh se hnangv Janx nyei waac fai Janx-Gikc nyei waac naaic maaih, Janx-Meiv-Guoqv waac naaic gorngv definite article orqc, naaic ninh gorngv the. Ninh gengh nduqc diuh hnangv wuov dauh. Ninh se dongh wuov zien maengc wuov dauh, zien jauv wuov dauh, mv maaih ganh diuh jauv. Mv daan hnangv, ninh gorngv ninh se a'ngunc hmei. Bun mbuo mangc taux hnangv nor, ih hnoi mbuo juangc jienv hoqc taux orqc, Yesu se da'faam ginc orqc, Yesu se laatc gaengh. Yo^han Sou da'10 zaang da'9 yiemc, Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv orqc. Yiem naaiv Yo^han Sou da'10 zaang da'9 yiemc, Yesu ninh hnangv naaiv gorngv orqc. Yiem wuov Yo^han Sou ninh gorngv, I am the gate. Whoever enters through me will be saved. They will come in and go out and find pasture. Ninh gorngv, Yo^han Sou da'10 zaang da'9 gorngv, Yie se laatc gaengh. Haaix dauh yangh yie naaiv dauh gaengh bieqc oix duqv njoux, yaac bieqc bieqc cuotv cuotv lorz nyanc. Bun mbuo mangc taux fangx orqc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz mbuo mangc muonc deix taux naaiv. Ziouv aac, meih se laatc gaengh, meih se njoux Ziouv Giduc. Kungx sienx meih hnangv haih bun yie mbuo duqv njoux. Kungx bieqc meih nyei wuov dauh gaengh bun yie haih bieqc duqv taux dorngx, haih bieqc duqv taux tin-dorngh, haih duqv yietc liuz nyei maengc. Kungx sienx kaux Yesu, kungx sienx kaux meih, bun yie mbuo mv zuqc dingc zuiz, mv zuqc ndortv deic nyuoqc. Ging-Sou mengh nyei, yiem Gong-Zoh Sou da'4 zaang 12 yiemc ninh hnangv nor gorngv, Cuotv liuz Yesu maiv maaih haaix dauh haih bun mienh duqv njoux, weic zuqc yiem lungh ndiev maanc mienh mbu'ndongx Tin-Hungh maiv ceix ganh norm mbuox bun mbuo oix duqv kaux duqv njoux. Lungh ndiev naaic cuotv liuz kaux Ziouv, maiv maaih ganh nyungc haih kaux duqv jienv, haih kaux duqv wuonv, haih kaux bun ninh mbuo duqv njoux. Tov Singx Lingh ken jienv yie mbuo bieqc hepc wuov dauh gaengh. Weic zuqc maaih mienh camv nyei yangh jangv wuov diuh jauv, bun mienh zuqc mietc nyei jauv gengh kuh yangh kuh yiem, mienh camv yaac yangh wuov diuh jauv, Zaangc Diex. Mv baac hepc nyei jauv gengh aqc duqv yangh, lorz buatc nyei mienh yaac gengh zoqc nyei. Weic naaiv tov Ziouv dorh yie mbuo, bun yie mbuo maaih mv mingh pien zaaix, mv mingh pien mbiaauc, mv baac mangc dingc Yesu, gan dingc Yesu, yangh horpc nyei jauv, yangh hlang nyei jauv, Zaangc Diex. Tov Ziouv bun yie mbuo haih yangh ziepc nzaangc jaax wuov diuh jauv, haih yangh taux tin-dorngh nyei biauv, hnangv yie mbuo baaux nyei nzung nor, yangh ziepc nzaangc jaax nyei jauv taux biauv. Maaih eix leiz gorngv yie mbuo zuqc sienx kaux Yesu, yie mbuo zuqc ei jienv Yesu zoux yie mbuo nyei maengc. Weic naaiv yie daux gaux yiem Yesu Giduc nyei mbuox, bangc kaux Yesu Giduc nyei mbuox, weic Yesu Giduc nyei mbuox, yaac dengv Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Yesu gorngv orqc, Yie se laatc gaengh. Naaiv se da'faam wuov nzunc Yesu gorngv taux ninh se haaix dauh. Yiem naaiv Yo^han nyei sou orqc, Yo^han mv buonv sou naaiv. Yo^han mv buonv sou cuotv mbuo mangc nor, siec nzunc ninh gorngv taux ninh se dongh haaix dauh. Mv nzunc orqc, tiuv deix waac-fangx mi'aqv. Yo^han orqc, mbuo buatc jiez gorn mbuo buatc Yesu ninh njaaux taux yietc zungv mienh orqc, liuz ninh njaaux taux Faa^laa^si Mienh camv nyei. Ninh gorngv ninh se dongh zoux ba'gi yungh ziouv, dorh ba'gi yungh bieqc bieqc zuqc cuotv gaengh nyei mienh. Dorh ba'gi yungh mingh miev longx nyei ciangv nyei mienh. Ninh hnangv naaiv gorngv mbuox ninh mbuo oc. Mv baac ninh mbuo mv bieqc hnyouv taux ninh gorngv nyei waac-meiv. Wuov zuqc hnoi Yesu gorngv mbuox ninh, ninh gorngv mbuox ninh mbuo, Yie se laatc gaengh. Wuov fingx mienh oc, benx I^saa^laa^en Mienh, benx Faa^li^si Mienh, Saa^ndu^si Mienh, ninh mbuo mengh baeqc Yesu gorngv haaix nyungc. Ninh mbuo hiuv duqv gorngv Yesu gorngv ninh se Tin-Hungh. Yiem wuov gitv lungh ndiev nyei mienh aeqv, goux ba'gi yungh nyei mienh aeqv, maaih deix bueix jienv laatc gaengh zuov, bueix jienv laatc gaengh goux ba'gi yungh. Maaih leiz gorngv ninh mbuo deic-bung naaic, ninh mbuo fingx naaic, ninh mbuo zorqv saeng-kuv dapv jienv gu'nyuoz oc, maaih jienv laatc, maaih mienh bueix jienv zuov. Wuov nzunc hnoi naaic Yesu gorngv nyei ninh se laatc gaengh yiem naaiv Yo^han Sou. Mv daan naaic yiem Yo^han Sou ninh gorngv ninh se dongh mingh zaangc Diex wuov diuh jauv. Ninh dongh zien leiz, dongh ziangh maengc, cuotv liuz kaux ninh maiv maaih haaix dauh haih mingh duqv taux zaangc Diex. Weic naaiv mbuo mv haih gorngv sienx haaix nyungc longx nyei, mv haih oc. Kungx sienx Tin-Hungh hnangv oc, kungx sienx Yesu oc, Ging-Sou wuov dauh Yesu bun mbuo duqv njoux. Se gorngv mbuo mv sienx Ging-Sou wuov dauh Yesu naaic, mv gunv mbuo sienx haaix nyungc baac mv haih njoux mbuo. Ei Yesu gorngv nyei waac. Yesu biux mengh gorngv cuotv liuz Yesu maiv maaih ganh diuh jauv, ganh diuh gaengh, fai gorngv mv haih bun mienh haih mingh taux tin-dorngh. Mbuo jangx taux maaih mienh nzuonx seix gorngv, O, dauh mienh mingh wuov ndaangc mi'aqv. Wuov ndaangc haaix dauh mv hiuv oc. Mv baac se gorngv meih mv sienx Tin-Hungh naaic, wuov ndaangc naaiv deic nyuoqc. Mv baac sienx Tin-Hungh mienh oc, wuov ndaangc tin-dorngh. Naaic hnangv nor Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei, porv jienv mengh bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Hnangv Gong-Zoh Sou gorngv nor, cuotv liuz Yesu, maiv maaih haaix dauh haih bun mienh duqv njoux, weic zuqc yiem lungh ndiev maanc mienh mbu'ndongx naaic, Tin-Hungh mv ceix ganh norm mbuox, mv ceix ganh norm mbuox bun mbuo kaux duqv njoux. Mbuo duqv njoux naaic weic zuqc mbuo kaux Yesu, weic zuqc mbuo sienx kaux Yesu. Sienx kaux Yesu naaic zuqc maaih mbiuv nyei oc. Mbuo mangc taux Ging-Sou, yiem naaiv lungh ndiev naaiv nyungc-nyungc zaangc zienh nyei mienh, ninh mbuo zaangc norm mbuox nyei. Mv baac ninh mbuo mv zeiz zaangc Yesu. Nyungc-nyungc fingx naaic ninh mbuo gorngv sienx gorngv Yesu naaic benx dauh kuv mienh, benx yietc dauh njaaux leiz nyei mienh, benx dauh benx douc waac nyei mienh. Mv baac ninh mbuo mv sienx gorngv Yesu naaic doz benx dauh baamh mienh, buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh, buangv nzengc doz se haih njoux zuiz-mienh, benx baamh mienh, buangv nzengc baamh mienh se haih daic yiem ziepc nzaangc jaax. Lungh ndiev camv nyei ninh mbuo zaangc zienh wuov deix naaic ninh mbuo mv sienx naaic. Hnangv mbuo buatc Janx-Nqorngv Beu ninh mbuo sienx taux Yesu nyei, Janx-Nqorngv Diemv ninh mbuo sienx taux Yesu nyei, Janx-Nqorngv Njang ninh mbuo sienx taux Yesu nyei. Mv baac mv zeiz Ging-Sou wuov dauh Yesu. Mv zeiz sienx gorngv cuotv liuz Yesu norm mbuox, mv maaih ganh norm mbuox. Maaih camv nyei ninh mbuo sienx gorngv ninh mbuo zuqc zoux nyungc nyei, zoux longx daaih nor daaih maaih norm qangx ninh mbuo haih duqv njoux nyei. Mv baac ninh mbuo mv hiuv duqv zoux ndongc haaix longx se haih duqv njoux. Ninh mbuo mv maaih lamh kaux dorngx, maiv lamh hnamv dorngx. Yesu mv daan gorngv ninh goux ba'gi yungh ziouv, ninh gorngv ninh goux longx ba'gi yungh ziouv hnangv, ninh gorngv ninh zoux zuov gaengh nyei mienh. Meih mv haih bieqc taux tin-dorngh cuotv liuz meih bieqc dongh ninh wuov dauh gaengh. Ninh se laatc gaengh nor, mbuo mienh nyei waac gorngv oc, ninh se gaengh aqv. Naaiv mv zeiz gorngv mbuo mienh nyei waac gorngv ninh se laatc gaengh. Maaih leiz gorngv maaih nduqc norm gaengh. Maaih nduqc norm gaengh mingh tin-dorngh hnangv, mv maaih ganh norm gaengh. Naaiv eix leiz naaic bun mbuo mangc taux hnangv nor. Mbuo mangc taux Yesu se laatc gaengh nyei eix leiz oc, hnangv nor ih ndorm oc. Yesu gorngv, Yie se laatc gaengh. Yie bun mbuo bieqc hnyouv taux naaiv oc, haaix dauh yangh yie naaiv diuh gaengh bieqc oix duqv njoux, bieqc bieqc cuotv cuotv lorz nyanc. Mbuo buatc i nyungc jauv ninh gorngv taux gorngv, haaix dauh yangh yie naaiv dauh gaengh bieqc, da'yietv nyungc oix duqv njoux. Meih bieqc Yesu norm gaengh, bieqc Yesu dauh gaengh, sienx Yesu, kungx sienx Yesu cingx duqv njoux. Liuz bieqc taux Yesu, sienx liuz Yesu oc, meih bieqc bieqc cuotv cuotv lorz nyanc. Maaih leiz gorngv meih gengh duqv longx nyei sic yiem meih maengc. Mbuo buatc taux lorz nyanc naaic, goux longx nyei ba'gi yungh ziouv naaic, goux longx gorngv ba'gi yungh bun mbuo. Ging-Sou ninh gorngv mv caa haaix nyungc. Yesu gorngv mbuox Faa^li^si Mienh yiem Yo^han Sou da'10 zaang da'10 ninh gorngv, Janx-zaqc daaih kungx oix nimc, oix daix, oix mietc, mv baac yie daaih weic bun baamh mienh duqv ziangh maengc, zungv oix bun ninh mbuo duqv dunh yunh nyei maengc. Yesu gorngv naaic doqc gorngv ninh mbuo mv fungc oc. Yesu heuc ninh mbuo zoux janx-zaqc. Faa^li^si Mienh caux Saa^ndu^si Mienh, Yesu gorngv meih mbuo naaic janx-zaqc. Nzunc baav Yesu gorngv mbuo naaic nangh doqc. Mbuo za'gengh daaih gorngv mbuo naaic hnangv benv nor, hnangv janx-daic yiem benv nor. Maaih deix ih jaax hnoi oc, mbuo gorngv dienv kuv fienx ziqv zuqc mienh hnangv. Maaih deix mienh zungv gorngv meih gorngv seix haic ziqv zuqc mienh. Mv baac corc meih doqc Yesu nyei waac, Faa^li^si, Saa^ndu^si, mv deix mienh naaiv horpc zuqc gorngv ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh. Mv baac ninh mbuo zoux sic oc, mbuo buatc taux ninh mbuo ziangh ninh mbuo maengc, ninh mbuo zoux nyei sic, mbuo buatc taux doix-dekc taux Yesu. Yesu heuc ninh mbuo janx-zaqc. Yesu heuc ninh mbuo zoux nangh doqc. Yesu heuc ninh mbuo zoux janx-daic. Gorngv hnangv benv nor, janx-daic yiem benv gu'nyuoz, buatc benv gu'nyuoz nzueic nyei, mv baac janx-daic yiem gu'nyuoz zueiz. Mbuo hnamv gaax ndongc haaix doqc, ninh mbuo lorz qangx ziex nzunc oix daix Yesu. Yesu gorngv eix leiz naaic, Yesu gorngv taux ninh se zien laatc gaengh caux zien goux ba'gi yungh nyei Ziouv. Kungx bieqc Yesu wuov norm gaengh, wuov dauh gaengh duqv njoux hnangv, bun ninh mbuo cing gorngv ninh mbuo mv haih zoux haaix nyungc orqc. Mbuo mv haih gorngv mbuo benx Mose nyei zeiv-fun, Mose benx mbuo ong-taaix-ngaeqv, mbuo mv haih ei jienv leiz, ei jienv lingc gorngv mbuo haih duqv njoux. Yesu njaaux nyei waac Faa^li^si Mienh naaic ninh mbuo mv bieqc hnyouv. Mbuo jangx duqv maaih dauh mienh mingh taux bingx jienv ninh mbuo mv bieqc hnyouv, mv baac nyaiv mingh naaic Yesu, lungh muonz zanc mingh naaic gaax Yesu, Yie hiuv duqv meih yiem gu'nguaaic tin-dorngh daaih. Yie hnangv nor zoux se duqv njoux? Yesu gorngv mbuox ninh, Oix zuqc siang-yungz jiex daaih. Ninh gorngv mbuox Yesu oc, Gox nzengc aqv, hnangv nor aengx bieqc maa nyei ga'sie aengx siang-yungz jiex. Ninh mv hiuv duqv taux gorngv oc, mbuo domh mienh yungz mbuo yietc nzunc, mv baac Singx Lingh aengx yungz mbuo, bun mbuo siang-yungz jiex daaih. Ninh mv hiuv duqv taux naaic. Weic naaiv oc, Yesu gorngv deix waac mbuox mv deix Faa^li^si Mienh camv nyei. Ninh gorngv, Yie se laatc gaengh. I am the gate. The naaic jiex Janx nyei waac naaic mv maaih ganh norm nyei, kungx ninh ganh nduqc norm hnangv aqv. Yiem Janx-Gikc waac naaic ninh mbuo mengh gorngv mv maaih ganh norm gaengh haih bun ninh mbuo duqv njoux. Mv maaih ganh nyungc sienx bun ninh mbuo haih duqv njoux. Oix zuqc sienx Ging-Sou wuov dauh Yesu. Janx-Gikc waac naaic hnangv nor mengh nyei gorngv ninh se nduqc dauh nduqc norm gaengh, fai gorngv kungx ninh ganh nduqc dauh laatc gaengh haih bun mienh bieqc duqv njoux. Ba'gi yungh mv haih bieqc ganh norm laatc gaengh liuz duqv njoux. Sienx Yesu mienh, mbuo baamh mienh aah, mv haih sienx ganh nyungc haih bun mbuo duqv njoux. Oix zuqc sienx Ging-Sou wuov dauh Yesu. Yiem wuov gitv lungh ndiev ninh mbuo nyei ba'gi yungh laatc naaic, hnangv yie gorngv nor, kungx maaih nduqc norm gaengh. Yiem ih jaax hnoi lorqc, mbuo bieqc naaiv maaih ziex norm gaengh. Yiem mbuo buoqc zaangc dorngx mbuo maaih buo norm gaengh oc, nzauh haaix nyungc oc, nzauh douz zieqc. Douz zieqc mbuo nyei biauv naaiv dorngx nor, mbuo biaux cuotv maaih ziex norm gaengh nyei. Mv baac yiem wuov gitv lungh ndiev naaic, ninh mbuo goux ba'gi yungh nyei mienh naaic, ninh mbuo maaih nduqc norm gaengh hnangv. Ninh mbuo deic-bung naaic, ninh mbuo yiem wuov deic-bung-huaang. Ninh mbuo mv zeiz hnangv mbuo nyei loz deic-bung oc, maaih ndiangx, maaih hauv, maaih zoux nyungc, zoux ziex nyungc laatc, zoux ziex norm gaengh. Ninh mbuo deic-bung naaic, ninh mbuo nongc la'bieiv lorngx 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 jienv benx njongc hlang nyei daaih liuz, weih jienv kuing jienv gormx yietc norm dorngx daaih. Liuz hnangv nor, jangx jienv la'bieiv naaic mv haih zoux laatc gaengh. Hnangv nor se daaih goux ba'gi yungh mienh oix zuqc bueix jienv gaengh ndaangc. Mv zeiz gorngv hnangv mbuo nor haih nongc hauv, haih nongc ndiangx, haih nongc hieqv zoux daaih laatc gaengh haih guon haih koi oc. Wuov gitv lungh ndiev nzaaux la'bieiv ndui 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 weih gormx nzengc, lapv hlang nyei daaih liuz, bun ba'gi yungh bieqc gu'nyuoz mingh. Ba'gi yungh ziouv bueix jienv gaengh ndaangc, dangv jienv mv bun ba'gi yungh cuotv, dangv jienv mv bun hieh juv bieqc, dangv jienv mv bun ninh mbuo biaux cuotv, mv bun mienh nimc ninh mbuo ba'gi yungh. Yesu gorngv nyei eix leiz naaic bun mbuo mangc taux hnangv nor, ba'gi yungh naaic, mbuo buatc taux maaih nduqc dauh gaengh haih bieqc hnangv yiem wuov gitv lungh ndiev naaic. Ba'gi yungh mv haih bieqc ganh norm laatc gaengh haih duqv njoux. Mv maaih ganh norm laatc gaengh. Yesu se daaih gorngv haaix laanh mienh nyorngv gu'nguaaic laatc, haaix dauh mienh yangh gu'nguaaic bieqc nor, benx janx-zaqc. Yiem wuov gitv lungh ndiev hnangv yie gorngv nor, naaic ninh mbuo buatc fangx, ninh mbuo mengh baeqc gorngv Yesu gorngv nyei waac, maiv maaih ganh norm dorngx bun ba'gi yungh haih bieqc, maiv maaih ganh diuh jauv bun sienx Yesu mienh haih mingh haih bieqc, bun mbuo haih duqv njoux cuotv liuz Yesu. Yesu cingx gorngv janx-zaqc daaih nimc ninh mbuo nyorng bieqc laatc. Laatc naaic hnangv yie gorngv nor, nongc la'bieiv zoux daaih. Mv zeiz gorngv nongc wuov ndiangx fai nongc hieqv hnangv ih jaax hnoi nor. Mv zeiz gorngv mbuo buatc taux kungx haih yangh laatc gaengh bieqc hnangv. Mbuo zuqc naaic gaax hnangv nor, mbuo naaic gaax mbuo ganh oc. Zoux haaix nyungc Yesu dorh laatc gaengh nyei waac fangx daaih gorngv, gorngv ninh se laatc gaengh? Zoux haaix nyungc Yesu mv dauh diuh nyungc daaih beiv gorngv taux dorh laatc gaengh oc? Da'yietv nyungc oc, laatc gaengh bun mienh haih bieqc, fai gorngv bun ba'gi yungh haih bieqc. Ninh gorngv ninh laatc gaengh nor, bun cing gorngv ninh mbuo haiz nyei mienh gorngv, o, naaic mbuo zuqc bieqc naaic. Se gorngv zoux ba'gi yungh mienh maaih zuqc bieqc norm gaengh, se daaih duqv yiem gu'nyuoz duqv goux. Mbuo sienx Yesu mienh oix mingh tin-dorngh nor, mbuo zuqc maaih norm dorngx bieqc. Hnangv nor mbuo zuqc bieqc Yesu wuov diuh jauv. Yesu gorngv, Yie se laatc gaengh, biux mengh gorngv ninh se Tin-Hungh singx Dorn. Kungx ninh ganh hnangv haih bun mbuo haih bieqc duqv taux tin-dorngh. Mv zeiz norm-norm gaengh haih bieqc duqv taux tin-dorngh, kungx bieqc Yesu norm gaengh. Kungx sienx Yesu. Mv zeiz gorngv sienx haaix nyungc longx hnangv yie gorngv nor. Gong-Zoh sou naaic ninh gorngv jienv mengh gorngv, Gong-Zoh sou da'4 zaang 12 yiemc naaic, cuotv liuz Yesu, cuotv liuz Yesu maiv maaih ganh dauh haih bun mbuo duqv njoux. Cuotv liuz Yesu naaic maah, hnangv nor nor mbuo zuqc sienx Yesu mv baac zuqc sienx Ging-Sou daaih Yesu nyei aqv. Hnangv yie gorngv nyungc-nyungc janx orqc, janx-nqorngv njang nyei janx yaac sienx gorngv maaih Yesu nyei. Janx-nqorngv diemv, ninh mbuo diemv lungh nqorngv nyungc janx yaac sienx gorngv maaih Yesu nyei. Janx-nqorngv beu, dongh ninh mbuo beu jienv buang jienv hmien nyungc janx yaac sienx gorngv maaih Yesu nyei. Mv baac ninh mbuo sienx daaih Yesu naaic, mv zeiz dongh mbuo sienx Ging-Sou daaih Yesu. Weic naaiv mbuo zuqc sienx Ging-Sou daaih Yesu. Haiz mienh gorngv, Ov, yie mbuo sienx Yesu nyei naaic, mbuo mv zeiz gorngv, Ov, ninh mbuo sienx, hnangv nor mbuo sienx Ging-Sou daaih Yesu nyei fai? Mbuo sienx gorngv ninh doz benx dauh baamh mienh, buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh, sienx gorngv ninh daaih njoux mbuo, mbuo zoux zuiz-mienh, mbuo qiemx zuqc njoux Ziouv, mbuo zipv Yesu zoux mbuo njoux Ziouv, mbuo sienx Yesu, mbuo zuqc ei jienv Yesu nyei waac zoux. Mbuo hiuv duqv naaic nyei fai orqc? Ging-Sou mv daaih Yesu naaiv hnangv nor. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Yesu gorngv, Haaix dauh sienx kaux yie, haaix dauh gorngv ninh sienx Yesu nyei mienh, Yesu hnangv nor zoux, wuov dauh yaac zuqc hnangv nor zoux. Hnangv mbuo zuqc zuotc Yesu nyungc. Hnangv naaic mbuo haih hiuv duqv cing gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh, kungx sienx Yesu orqc, haih duqv yietc liuz nyei maengc. Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc. Haaix dauh sienx kaux Yesu mv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Kungx bieqc Yesu wuov norm gaengh, wuov norm laatc gaengh bun mbuo haih duqv njoux. Yo^han Sou da'10 zaang da'9 yiemc gorngv, Haaix dauh bieqc norm laatc gaengh, wuov dauh ziouc duqv njoux. Hnangv naaic se gorngv mbuo yiem mbuo nyei ih gitv lungh ndiev nor, ninh mbuo camv nyei mbuo mv yungz ba'gi yungh. Da'lauh mbuo gorngv taux naaiv mbuo se daaih zuqc hoqc muonc. Se gorngv mbuo yiem wuov gitv lungh ndiev nor, mbuo bieqc hnyouv mengh nyei taux Yesu gorngv nyei waac. Weic zuqc yiem wuov gitv lungh ndiev nyei mienh naaic, ninh mbuo hiuv duqv gorngv orqc, ninh mbuo mengh baeqc taux ba'gi yungh nyei, weic zuqc camv nyei ninh mbuo maaih ba'gi yungh. Mv daan orqc, caux zoux ba'gi yungh nyei gong orqc, fai gorngv ba'gi yungh caux ba'gi yungh ziouv hnangv nor jiu tong naaic, ninh mbuo hiuv duqv toux weic zuqc ninh mbuo m'daaih hnangv zinh ndaangc loz-hnoi mbuo gorngv taux jai nyei jauv nor, dungz nyei jauv nor, buonv-buonc mienh maaih jai, buonv-buonc mienh maaih dungz. Gorngv taux ba'gi yungh orqc, ninh mbuo hiuv duqv nyei weic zuqc ninh mbuo maaih deix saeng-kuv. Naaiv mbuo ei zaah, ninh gorngv ei zaah saeng-kuv nyei mienh. Ei zaah saeng-kuv nyei mienh yietc nyungc yiem biauv-zong, biauv-zong naaic domesticated orqc. Yiem nyungc biauv-zong nyei saeng-kuv naaic, ba'gi yungh se benx yietc nyungc saeng-kuv dongh wuov gengh mv haih tengx ninh mbuo ganh. Haaix nyungc saeng-kuv haih tengx ninh mbuo ganh nyei orqc, mv baac yietc nyungc saeng-kuv naaic mv haih tengx ninh mbuo ganh naaic, ba'gi yungh. Yesu se dorh mbuo mingh beiv taux ba'gi yungh. Mbuo naaic mbuo mv haih njoux mbuo ganh, mbuo mv haih tengx mbuo ganh. Se gorngv ba'gi yungh ziouv mv dorh ninh mbuo, fai gorngv mv dorh ninh mbuo suiv orqc, ba'gi yungh naaiv ndongc naaiv hngongx orqc, ba'gi yungh ziouv mv dorh ninh mbuo suiv nor, ninh mbuo yiem wuov mbong orqc, yiem wuov norm mbong nyanc orqc, nyanc, nyanc, nyanc daaih, dongh wuov deix dorngx nyanc mingh nyanc daaih, nyanc gorngv nyanc nzengc miev mi'aqv, liemh nzungh ninh mbuo zungv haiz nzengc. Nyanc liuz zutc nzengc miev yiem norm mbong. Ba'gi yungh se benx yietc nyungc saeng-kuv gengh mv haih tengx ninh mbuo ganh. Mv daan gorngv ba'gi yungh, gorngv ba'gi yungh ziouv mv heuc ninh mbuo biaux, mv dorh ninh mbuo suiv nor, ninh mbuo nyanc zutc miev. Mv daan hnangv, ninh mbuo ziangh hnoi, ziangh hnoi yiem wuov norm dorngx nyanc taux nzungh nzengc hnangv. Mv baac ninh mbuo zungv hngongx gorx nyanc jienv, ninh mbuo zungv ngorngx ninh mbuo nyei nqorngv mangc yietc nyungc. Ba'gi yungh naaic hnangv nor nyei, ninh mbuo hngongx gorx, ninh mbuo ndoqv jienv ninh mbuo nqorngv nyanc nyanc nyanc. Ninh mbuo mv gunv gorngv maaih hieh juv daaih fai maaih dieh nyungc daaih haih hoic ninh mbuo fai orqc, ninh mbuo mv ngorngx ninh mbuo nqorngv mangc yietc nyungc. Nyanc gorx taux hmuangx nyei ziangh hoc, ba'gi yungh ziouv mv dorh ninh mbuo nzuonx, ninh mbuo zungv mv hiuv duqv nzuonx. Mv zeiz hnangv dieh nyungc saeng-kuv nor, hmuangx deix ninh mbuo hiuv duqv nzuonx ninh mbuo biauv. Nyanc hmuangx nzengc yaac mv hiuv duqv nzuonx ninh mbuo nyei dorngx. Mv hnangv dieh nyungc saeng-kuv orqc, mbuo buatc taux hmuangx deix hiuv duqv nzuonx. Ba'gi yungh ziouv mv dorh ninh mbuo, ninh mbuo nzuonx. Ba'gi yungh ziouv dorh taux ninh mbuo laatc daaih nor orqc, ba'gi yungh ziouv mv yangh jienv jauv bieqc gu'nyuoz laatc nor, ninh mbuo zungv mv bieqc, ninh mbuo corc souv jienv ga'nyiec laatc ga'hlen hnangv. Taux jienv dorngx mv baac ninh mv bieqc orqc. Ba'gi yungh naaic hnangv nor nyei. Yesu cingx gorngv orqc, Maiv maaih haaix dauh haih daaih lorz yie cuotv liuz Zaangc Diex, dongh paaiv yie daaih wuov dauh yuoqc ninh daaih. Haaix dauh daaih lorz yie taux nqa'haav laai wuov hnoi, yie ziouc bun ninh nangh daaih. Yo^han Sou da'6 zaang 44 yiemc. Ba'gi yungh se gorngv orqc, mbuo buatc taux yietc nyungc dongh benx saeng-kuv dongh mv haih tengx jiex ninh mbuo ganh. Mbuo baamh mienh orqc, mbuo mv haih tengx yietc nyungc mbuo ganh. Mbuo mv haih zoux nyungc bun mbuo haih duqv njoux. Mbuo duqv njoux naaic weic zuqc Tin-Hungh zoux nyei gong. Mbuo daaih sienx kaux Tin-Hungh, mv zeiz gorngv yie mingh sienx Tin-Hungh orqc. Meih haih daaih sienx Tin-Hungh naaic weic zuqc Tin-Hungh ken meih nzuonx daaih. Meih daic yiem meih nyei zuiz. Meih mv haih gorngv meih daaih mingh sienx Tin-Hungh, meih mv haih nangh, mv haih fingv, mv haih nyie cuotv liuz Tin-Hungh nyei Singx Lingh bun mbuo nyie daaih, nangh daaih, fingv jiex daaih yiem mbuo nyei maengc. Weic naaiv ba'gi yungh se gorngv mv zeiz ba'gi yungh ziouv dorh mingh ndaangc gan jienv orqc, liuz bun ba'gi yungh gan jienv mingh. Naaiv ba'gi yungh naaiv ndongc naaiv hngongx oc. Se gorngv mv maaih ba'gi yungh Ziouv dorh jienv ninh mbuo yangh jauv nor, maaih yietc dauh ba'gi yungh yangh jienv jauv mingh oc. Ba'gi yungh naaic zorqv mbuo buatc nor, ninh mbuo yangh jauv ninh mbuo yangh zaqc nyei, diuh diuh nyei mingh. Lauh lauh mbuo buangh nzunc ba'gi yungh yiem ndiev jauv mbuo niouv cie mbuo buatc oc, mbong nduqc wuov jangv, ngongh nor lomh lomh nyei mingh, yietc ganh mienh ganh mingh ganh mienh jauv daaih hungx jienv bung mingh duqv mi'aqv. Ba'gi yungh mv zeiz haaix nor. Meih gan yie gan meih, ba'gi yungh naaic hngongx nyei saeng-kuv. Se gorngv mingh ndaangc wuov dauh mingh ndortv mbaengx nor, nqa'haav nqaang wuov deix gan jienv ndortv mbaengx nzengc. Mv zeiz hnangv diuh nyungc saeng-kuv, o, m'dauh ndortv mbaengx daic, buatc mbapc ga'ndiev nor mbuo simv nqoi, mv zeiz oc. Ba'gi yungh, m'dauh ba'gi yungh ndortv nor, wuov deix gan jienv mingh ndortv. Ba'gi yungh naaic hnangv nor nyei, mbuo buatc taux ndongc naaiv hngongx nyei saeng-kuv bun mbuo mangc taux naaic. Laatc gaengh oc, laatc gaengh naaic bun mienh bieqc, bun saeng-kuv bieqc. Laatc gaengh bun ba'gi yungh, bun mienh haih bieqc, bieqc mingh taux haaix oc. Yiem ba'gi yungh nor bieqc mingh duqv goux, bieqc mingh mv zuqc hieh juv ngaatc, bieqc mingh mv zuqc mienh nimc. Ging-Sou camv nyei dorh mbuo baamh mienh daaih beiv taux ba'gi yungh. Liuz dorh Tin-Hungh daaih beiv taux goux ba'gi yungh nyei Ziouv. Ging-Sou camv nyei oc, dorh ba'gi yungh daaih beiv taux daaih gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh benx naaiv naamh nyei hnangv. Ging-Sou gorngv mbuo se ba'gi yungh yiem Ziouv nyei miev-ciangv. Mbuo nyanc aqv, mbuo mv zeiz gorngv nyanc miev oc, mbuo nyanc Tin-Hungh nyei hnaangx, nyanc Ging-Sou nyei hnaangx yungz mbuo lingh wuonh. Mbuo buatc laatc naaic, laatc naaic mv daan gorngv bun saeng-kuv bieqc, laatc naaic dangv jienv mv bun mv horpc zuqc bieqc nyei ba'gi yungh duqv bieqc. Mv zeiz nyei ba'gi yungh. Mv deix naaiv mv zeiz nyei ba'gi yungh mv bun bieqc nyei laatc gu'nyuoz. Mbuo hiuv duqv naaic nyei oc. Mv deix naaiv mv daan gorngv naaiv hieh juv mv bun bieqc gu'nyuoz laatc. Laatc yaac dangv jienv hoic ba'gi yungh nyei ga'naaiv, mv gunv hieh juv fai haaix nyungc. Weic mbuo zoux zuiz oc, zuiz-mienh, mbuo mv haih la'guaih bieqc cing-nzengc Tin-Hungh nza'hmien. Naaiv naaic fangx naaic bun mbuo hnangv nor, Yesu njaaux naaic, zuiz-mienh mbuo mv haih la'guaih bieqc taux cing-nzengc nyei nza'hmien. Tin-Hungh nyei cing-nzengc nza'hmien, mbuo zuqc bieqc tong taux Yesu, oix zuqc bun Yesu nyei nziaamv nzaaux mbuo, oix zuqc bun Yesu fioux nzengc mbuo, mbuo cingx daaih haih duqv bieqc yiem dongh ninh nyei ba'gi yungh guanh. Naaiv gengh jienv bun mbuo, mbuo cingx duqv, mbuo zuqc bangc kaux Yesu zoux nyei gong, kaux Yesu zoux nyei gong, sienx Yesu zoux nyei gong. Weic naaiv sienx Yesu mienh mv zeiz gorngv hnyangx-hnyangx mbuo jangx taux Yesu doz benx da'baamh mienh hnangv. Sienx Yesu mienh oc, se gorngv mbuo sienx Yesu oc, mbuo zanc-zanc duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv weic mbuo bangc kaux Yesu zoux nyei gong, mbuo kaux Yesu zoux nyei gong, mbuo sienx Yesu zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax. Weic Yesu zoux nyei gong, mbuo haih bieqc, haih bungx laangc nyei bieqc taux Zaangc Diex nza'hmien. Yiem Yo^han Sou da'10 zaang da'1 yiemc, Yesu gorngv oc, Se gorngv yie gorngv zien mbuox meih mbuo, haaix dauh bieqc ba'gi yungh laatc, maiv yangh laatc gaengh bieqc, kungx nyorng yangh laatc ganh norm dorngx bieqc, ninh zoux janx-zaqc nimc yungh caangv yungh hnangv. Ninh gorngv yangh ga'nyiec bieqc nyei mienh naaic mv zeiz ba'gi yungh. Ba'gi yungh naaic zuqc yangh laatc bieqc. Mv baac yangh ga'hlen bieqc, yangh laatc bieqc, nyungc nyorng bieqc nyei mienh naaic, mv daan gorngv mv zeiz ba'gi yungh, naaic benx janx-zaqc. Yiem wuov gitv lungh ndiev naaiv ninh gorngv taux benx Faa^li^si mienh, Saa^ndu^si mienh oc. Mv baac ninh yaac gorngv taux benx fangx, gorngv taux gorngv mienv nyei hungh. Ging-Sou ninh gorngv jienv oc, Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv mbuox mbuo, Yesu gorngv, Oix zuqc mbungh jienv jaav douc waac mienh. Ninh mbuo daaih lorz meih mbuo wuov zanc beih zaangc hnangv ba'gi yungh, mv baac ninh mbuo nyei hnyouv ciouv hnangv hieh juv. Mv daan ninh gorngv taux gorngv Faa^li^si mienh, ninh gorngv taux zunh jaav leiz mienh, ninh mbuo daaih lorz meih mbuo naaic, ninh mbuo hnangv haaix nor? Ging-Sou ninh gorngv lorz meih mbuo wuov zanc beih zaangc hnangv ba'gi yungh nor. Ninh mbuo oix taux jienv bieqc nyei. Ba'gi yungh ziouv bueix jienv oc. Yie mv hiuv duqv oc, yie mv yungz jiex saeng-kuv, mv baac yie haiz mienh gorngv ninh mbuo yungz saeng-kuv mienh, ninh mbuo zieqv duqv ninh mbuo nyei saeng-kuv nor. Yie gorngv jai ndongc naaiv camv hnangv nor, zieqv duqv norm jai ndongc meih nyei jai oc. Mienh nimc meih jai mingh norm naaic nyei jai. Weic zuqc ninh mbuo yungz lauh dongh mbuo zieqv duqv nyei oc. Yesu ninh gorngv eix leiz naaic, ninh bueix jienv ninh zoux laatc gaengh, hieh ba'gi yungh oc, mv zeiz ninh nyei. Mbuo mienh nyei waac gorngv beih zaangc hnangv ba'gi yungh, mv baac ninh mbuo nyei hnyouv ciouv hnangv hieh juv. Jaav nyei mienh taux oc, ninh hiuv duqv nyei, weic zuqc ninh hiuv duqv zien nyei oc. Yesu ninh hnangv naaiv gorngv, ninh gorngv, Yie nyei ba'gi yungh haiz nyei qiex, yaac zieqv duqv nyei qiex, yaac gan jienv yie mingh. Corc mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo gengh sienx Yesu, Ging-Sou daaih Yesu nor, mbuo haiz Tin-Hungh nyei waac naaic mbuo zieqv duqv nyei. Naaic gengh zien leiz nor mbuo zieqv duqv nyei oc. Mbuo haiz mienh zunh jaav leiz nor mbuo hiuv duqv naaic jaav nyei, mbuo yaac zieqv duqv nyei. Mv zeiz gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh zien mv hiuv, jaav mv hiuv. Haiz mienh douc daaih zien nyei fai jaav nyei mv hiuv duqv. Hnangv maaih deix nor, ninh kungx muangx jaav nyei mienh douc, mv baac ninh zungv mv hiuv duqv. Weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv zien leiz. Ninh mv zeiz dongh Yesu nyei ba'gi yungh. Ninh mv haiz taux, ninh mv hiuv duqv zien leiz orqc. Weic zuqc ih jaax hnoi naaiv mbuo buatc taux yiem naaiv lungh ndiev naaiv maaih ziex nyungc ninh gorngv ninh mbuo sienx Yesu nyei. Mv baac ninh mv zeiz sienx dongh Ging-Sou daaih Yesu. Weic naaiv mbuo sienx Yesu mienh orqc, Yesu ninh gorngv jienv ninh se laatc gaengh. Kungx ninh ganh hnangv duqv bieqc. Corc ninh bieqc ninh aac, mv zeiz gorngv yie gorngv liuz mv deix waac, mv zeiz gorngv yie caux mv guanh mienh. Mv baac mbuo duqv bieqc duqv njoux naaic mbuo bieqc Yesu, mbuo sienx Yesu, ninh zoux laatc gaengh, ninh se laatc gaengh. Naaiv gengh jienv gorngv mbuo buatc taux Ging-Sou naaic ninh mengh nyei gorngv taux naaiv ba'gi yungh. Hnangv gorngv ba'gi yungh naaic hungh hec gorx mun mv fungc aqv. Nyungc saeng-kuv naaiv orqc, hungh hec gorx zuqc mun, hungh hec gorx zuqc hieh juv daaih hoic. Zoux haaix nyungc mbuo hiuv duqv nyei aqv. Jiex gorngv jiez gorn gorngv mbuo yiem naaiv lungh ndiev naaiv orqc, ba'gi yungh naaic benx yietc nyungc dongh mv haih tengx jiex ninh mbuo ganh. Ba'gi yungh naaic benx yietc nyungc hongx jiex nyei saeng-kuv. Mbuo baamh mienh ninh gorngv beiv taux mbuo, mbuo mv haih tengx mbuo ganh, mbuo mv haih njoux mbuo ganh. Ba'gi yungh naaic hungh hec gorx mun, hungh hec gorx bun hieh juv daaih hoic, weic ninh mbuo maaih yietc nyungc hnangv yie gorngv, ba'gi yungh naaic mv maaih yietc nyungc haih doix-dekc, haih dorh daaih doix-dekc ninh mbuo nyei win-wangv. Ninh mbuo win-wangv daaih hoic ninh mbuo, hieh juv daaih hoic ninh mbuo nor, ninh mbuo daaih kouv mi'aqv. Ninh mbuo hongx gorx ba'gi yungh naaic, hieh juv guanh guanh daaih ngaatc ninh mbuo nor, zungv mv hiuv duqv tiux biaux. Corc mv maaih goux ba'gi yungh nyei Ziouv daaih doix-dekc hieh juv nor, ninh mbuo zungv mv hiuv duqv biaux. Ninh yiem jienv wuov bun hieh juv daaih ngaatc ninh mbuo. Weic naaic mbuo buatc taux, mbuo mangc taux ih zanc mbuo zaah saeng-kuv mienh zoux haaix nyungc mbuo buatc yietc guanh yietc guanh nyei hieh, ba'gi yungh daic nzengc yiem dien norm deic-bung orqc. Norm baav dorngx mbuo haiz gorngv, o, maaih ziex baeqv dauh ba'gi yungh yietc nzunc daic nzengc. Buatc king wuov dauh daic nzengc zoux haaix nyungc orqc? Ninh mbuo hongx gorx hieh juv yietc guanh daaih naaic, mv zeiz gorngv hnangv dieh nyungc saeng-kuv ngaatc yietc dauh nor wuov deix tiux biaux nzengc, mv zeiz orqc. Ba'gi yungh naaic ninh mv hiuv duqv nor zoux naaic. Ba'gi yungh naaic ziex nyungc saeng-kuv naaic, se gorngv ninh mbuo win-wangv daaih hoic ninh mbuo nor, ninh mbuo maaih nyungc doix-dekc skangh orqc. Win-wangv taux bungx nyungc zueiz gorx congx ninh mbuo win-wangv biaux mi'aqv orqc. Mbuo mienh zungv congx duqv mbuo biaux nyei. Ndongc naaic zueiz. Ngongh nor, ngongh nor mbuo buatc taux se gorngv win-wangv daaih nor, ninh mbuo longc jorng haih zong. Mbuo buatc nyei orqc. Maaz ni orqc, win-wangv daaih nor haih longc zaux ndiqv. Nyungc-nyungc saeng-kuv orqc, ndie-nzeic ni orqc, saeng-kuv daaih orqc, ninh mbuo win-wangv daaih nor haih zoux orqc. O, ninh dih daanx jiez sin daaih orqc, maaih jienv forng nyei. Maaih haaix dauh mingh fatv ndie-nzeic? Mbuo buatc nyungc-nyungc saeng-kuv naaic maaih nyungc haih doix-dekc win-wangv, mv baac ba'gi yungh naaic mv maaih. Ninh ndopv nor, hungh hec gorx, saeng-kuv yietv nyau zuqc hnangv, nyau jienv ninh ndopv, nyau jienv ninh nyei biei nor zungv haih dongz mi'aqv. Ba'gi yungh nor, mbuo buatc taux ba'gi yungh naaic hieh juv daaih naaic, ninh mbuo zungv mv hiuv duqv biaux, mv hiuv duqv tiux biaux. Souv jienv wuov ziangh guanh nyei corc hngongx gorx ba'gi yungh naaic hieh juv daaih nor, ninh mv gorngv tiux nzaanx deix, corc yietc zungv tiux zunv daaih yiem jienv wuov bun saeng-kuv hungh hec gorx ngaatc, ngaatc dauh, ngaatc dauh, ngaatc dauh. Weic naaiv mbuo buatc hnangv yie gorngv nor, ih jaax hnoi mbuo mangc taux news nor mbuo buatc zoux haaix nyungc mv buonc mienh nyei ba'gi yungh ziangh guanh daic nzengc orqc, buatc hieh juv ngaatc nzengc. Weic zuqc ninh mbuo yietv buatc hieh juv daaih nor, daaih yiem zunv nzengc daaih liuz, bun hieh juv ngaatc ninh mbuo. Yietc guanh nyei bun hieh juv daaih ngaatc, ngaatc nzengc guanh nyei. Haiz gorngv ba'gi yungh naaiv ninh hngongx gorx, haaix nyungc saeng-kuv naaic ndortv wuom nor, ninh mbuo haih ziouh deix nyei, ninh mv daic orqc. Ninh mbuo buatc wuom nor mv ga'nziex. Ba'gi yungh naaic ndortv wuom nor, zungv haih ziouh wuom. Ba'gi yungh naaic ninh mbuo damv faix jiex, mv daaih gorngv mv haih ziouh wuom. Ging-Sou gorngv ba'gi yungh naaic wuom dongz deix orqc, ninh mbuo zungv maiv doic hopv. Ninh mbuo damv daaih naaiv faix orqc. Weic zuqc se gorngv mbuo doqc Singx Nzung Sou mbuo buatc nyei orqc, se gorngv wuom naaic mv sienc orqc, ndoqv naaic mv sienc, ndoqv mbui dien, ba'gi yungh zungv damv faix gorx maiv doic hopv deix wuom. Weic zuqc Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Singx Nzung Sou 23 zaang ninh gorngv Ndaawitv Hungh. Ndaawitv Hungh naaic ninh lunx nyei ziangh hoc ninh zoux goux ba'gi yungh nyei mienh. Ninh goux ba'gi yungh, ninh hiuv duqv nzengc, ninh buatc ninh gorngv Ziouv, ninh dorh beiv taux ninh orqc, Ziouv goux yie hnangv goux ba'gi yungh nyei mienh goux yie nyei ba'gi yungh nor. Ninh hiuv duqv naaic orqc, ninh goux ba'gi yungh hnangv Ziouv goux mbuo hnangv ninh goux ba'gi yungh nor. Mbuo buatc taux orqc, yie ziouc mv caa haaix nyungc. Ninh bun yie bueix njiec miev nyiemz nyei dorngx, oix zuqc nyanc nyei dorngx. Tin-Hungh oix dorh mbuo yiem miev nyiemz jiex nyei dorngx. Hnangv yie gorngv nor, goux ba'gi yungh Ziouv mv dorh mbuo mingh nor, ba'gi yungh zungv mv hiuv duqv nyanc, nyanc zutc miev mi'aqv, yaac mv hiuv duqv mingh haaix norm dorngx. Dorh yie yiem wuom sienc nyei ndoqv hlen. Oix mingh hopv wuom nor, hiuv duqv gorngv ba'gi yungh naaic damv faix gorx, lorz wuom dorh sienc sienc mv dongz nyei dorngx, mv maaih mbui dorngx bun ninh mbuo mingh hopv, mv zeiz nor zungv hopv. Ninh bun yie nyei hnyouv fingv jiez daaih, weic ninh ganh nyei mbuox ninh yienx yie yangh horpc nyei jauv. Mbuo buatc, yiem wuov gitv lungh ndiev naaic, yiem mbong oc, yiem mbaengx nyei dorngx naaic, oix zuqc yangh horpc nyei jauv. Mv zeiz caaiv pien oc, mv zeiz hnangv dinh nyungc saeng-kuv mbuo buatc haih faaux mbong haih faaux mbaengx, deic nduqc wuov henv wuov nyungc aqv. Ba'gi yungh naaic sin douz-hoh daic, mbuo zaux nduqc wuov faix oc, caaiv zuqc mv dien piatv zungv henv oc. Mv zeiz hnangv dinh nyungc saeng-kuv nor haih faaux mbong haih faaux mbaengx, mv zeiz gorngv hnangv njaih nor. Mv gunv yie yangh zuqc daic nyei dongh linh hmuangx nyei horngz, yie maiv gamh nziex zuqc haaix nyungc hoic, weic zuqc meih caux yie yiem. Meih nyei biaav-mbiaac ndaangh-ngau goux jienv yie. Tin-Hungh nyei biaav-mbiaac ndaangh-ngau hnangv ba'gi yungh oc, nongc biaav-mbiaac ndaangh-ngau. Lungh muonz zanc hmuangx deix mangc mv buatc oc. Hnangv mbuo naaiv nor, liemh zeih lungh om daaih mangc mv buatc maiv mengh maiv hmuangx nyei oc. Goux ba'gi yungh ziouv mingh wuov ndaangc, yangh jienv jauv mingh wuov ndaangc liuz, ninh zorqv biaav zong ga'ndiev ndau bokv, bokv deix liuz, ba'gi yungh mangc mv buatc, mv baac ninh mbuo m'normh haiz liuz ninh gan jienv ninh mbuo mingh, weic zuqc ninh gan jienv diuh jauv mingh oc. Mv daan hnangv, goux ba'gi yungh oc, mbuo buatc haaix nyungc oc, ninh nongc ninh biaav-mbiaac ndaangh-ngau goux jienv oc. Mangc daaih ba'gi yungh haih mingh zuqc njimv-lomc, ninh mbuo dorh daaih tor cuotv daaih. Maaih hieh juv daaih oc, ninh zoux haaix nyungc oc, ninh dorh ninh biaav daaih caux hieh juv doix-dekc. Mbuo buatc taux ninh nyei biaav-mbiaac ndaangh-ngau ih jaax hnoi Tin-Hungh nyei waac. Nongc Tin-Hungh waac daaih hnangv nor goux jienv mbuo, bun mbuo, mbuo buatc nduqc nyungc nzuqc ndaauv mbuo maaih yiem ih jaax hnoi naaic, Ziouv nyei waac. Se gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo mv doqc Ging-Sou, mbuo mv jangx Tin-Hungh nyei waac, mbuo mv maaih haaix nyungc dorh daaih doix-dekc taux mbuo nyei win-wangv. Hieh juv daaih oc, mienh njaaux jaav leiz, mienh njaaux mbuo, mbuo yaac mv hiuv duqv, m'daaih caux nzengc. Mienh gorngv ninh mbuo sienx Yesu, mbuo daaih mv hiuv duqv, mbuo mv hiuv duqv gorngv sienx haaix nyungc Yesu, Ging-Sou daaih Yesu fai? Mbuo mv hiuv duqv oc. Mv baac se gorngv mbuo doqc Ging-Sou mienh, mbuo hiuv duqv zien leiz, mbuo hiuv duqv. Mbuo mv zuqc wuov, ba'gi yungh, hnangv ba'gi yungh, maaih ba'gi yungh ndopv, mv baac hieh juv, mv zuqc naaic daaih fatv deix, fatv deix daaih ngaatc mbuo zuqc nduov. Maaih camv nyei mienh zuqc nduov naaic, mbuo buatc taux oc, weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv zien leiz. Mbuo zuqc hiuv duqv zien leiz oc. Ba'gi yungh naaic gengh oix zuqc bangc ba'gi yungh Ziouv. Mbuo sienx Yesu mienh oc, mbuo gengh zuqc bangc Yesu Giduc. Longc ba'gi yungh Ziouv, longx nyei ba'gi yungh Ziouv naaic, ninh mbuo gengh goux longx ba'gi yungh haic. Mbuo buatc taux hnangv Ndaawitv Hungh Diex gorngv nor, mv gunv haaix nyungc saeng-kuv daaih oc, haaix nyungc hieh saeng-kuv daaih, ninh mbuo doix-dekc taux naaic, ninh mbuo zorqv ninh mbuo maengc daaih siev ninh mbuo maengc weic goux ninh mbuo ba'gi yungh. Ba'gi yungh Ziouv naaic ninh liuc leiz. Yesu naaic ninh liuc leiz. Mbuo buatc ba'gi yungh Ziouv goux, Yesu goux. Ba'gi yungh Ziouv naaic dorh, Yesu dorh mbuo. Ba'gi yungh Ziouv naaic tengx mbuo, mangc mbuo, yienx mbuo, zanc-zanc caux mbuo yiem. Corc mbuo doqc Singx Nzung Sou mbuo buatc mengh nyei oc. Ninh zanc-zanc caux mbuo yiem. Ba'gi yungh Ziouv oc, mbuo buatc taux ba'gi yungh yaac zieqv duqv ninh nyei Ziouv. Corc mbuo buatc ba'gi yungh Ziouv ndongc naaiv goux nor, ninh mbuo zieqv duqv nyei. Ninh mbuo hnamv haic. Hnamv haic ba'gi yungh Ziouv oc. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Corc mbuo goux deix saeng-kuv naaic, mbuo maaih mienh haiz nor gorngv, yie yungz gorngv ninh mv haih nyanc aqv, weic zuqc yie hnamv gorngv deix saeng-kuv aqv. Ba'gi yungh naaic ninh hnangv nor, duqv ninh nyei Ziouv goux longx ninh naaic, ninh gengh hnamv haic ninh. Naaiv mbuo buatc taux ba'gi yungh Ziouv mv daan gorngv zieqv duqv ba'gi yungh, ba'gi yungh yaac haiz ba'gi yungh Ziouv yaac zieqv duqv. Yie mv yungz jiex jai hnangv yie gorngv mbuox mbuo oc. Mv baac zinh ndaangc yie haiz mienh gox mienh gorngv ninh mbuo jai naaic bungx cuotv ndau laangz mingh, bungx cuotv ndau lomc mingh, hmuangx deix oc, heuc qiex mbui nyei, dorh ga'naaiv daaih uix ninh mbuo nyei jai oc, yiem wuov lomc mv baac haiz taux ninh nzuonx ninh mbuo biauv. Yiem wuov gitv lungh ndiev naaic hnangv nor nyei oc. Lungh muonz zanc nor, gorqv-mienh bieqc gorqv-mienh nyei, ninh mbuo nyei laatc gu'nyuoz mingh, mbuo nyei huingx oc, weih jienv meih ba'gi yungh. Lungh hnoi zanc nor, ninh mbuo juangc jienv wuov norm mbong bungx. Mv baac ba'gi yungh Ziouv heuc nor, ninh nyei haaix dauh nyei ba'gi yungh, yie hnamv zaqc nyei, o, m'deix ba'gi yungh ndui-ndui yiem wuov mbong. Ninh mbuo haih zieqv duqv ninh mbuo Ziouv nyei qiex. Ba'gi yungh, zieqv duqv ba'gi yungh Ziouv qiex. Yesu ninh hnangv naaiv gorngv, yie nyei ba'gi yungh muangx yie nyei qiex. Mv zeiz zieqv duqv hnangv oc, muangx. Meih mbuo muangx Yesu nyei qiex, meih muangx Yesu nyei waac nyei fai oc? Mbuo sienx Yesu mienh, mbuo zuqc muangx ninh nyei waac, mbuo haiz ninh nyei waac. Yie yaac hiuv duqv ninh mbuo, ninh mbuo yaac gan jienv yie mingh. I diuc oc, Yesu hiuv duqv mbuo. Maaih mienh gorngv, o, yie hiuv duqv Yesu nyei. Meih hiuv duqv Yesu naaic mv jienv oc. Maaih mienh camv gorngv hiuv duqv Yesu nyei, mv baac ninh mv sienx Yesu. Jienv naaic Yesu hiuv duqv, mv zeiz gorngv, Ziouv aah, Ziouv aah. Yesu gorngv, leih nqoi yie, mv hiuv duqv meih. Jienv jiex naaic, mbuo zoux ba'gi yungh Ziouv naaic, yie nyei ba'gi yungh muangx ninh qiex. Mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac, ei Tin-Hungh nyei waac. Mbuo zieqv duqv ninh nyei waac. Da'nyeic nyungc mv daan hnangv, ninh hiuv duqv mbuo. Ninh hiuv duqv mbuo, mbuo yaac gan jienv ninh mingh. Naaiv gan ei sienx Yesu mienh hnangv nor. Yie bun ninh mbuo maaih yietc liuz nyei maengc, yietc liuz maiv zuqc daic. Ninh gorngv, yietc liuz maiv zuqc daic, ninh mbuo yiem yie nyei buoz yaac maiv maaih haaix dauh haih caangv duqv cuotv. Yo^han Sou da'10 zaang 27 mingh taux 28. Mv yiemc Ging-Sou naaiv, mouz laanh sienx Yesu mienh oix zuqc jangx jienv. Mouz laanh, zorqv mbuo sienx Yesu mienh oc, mbuo, ninh zoux mbuo ba'gi yungh Ziouv, mbuo zoux ba'gi yungh nor, mbuo zuqc muangx ninh nyei qiex, zuqc muangx ninh waac. Ninh hiuv duqv mbuo, mbuo gan ninh. Ninh bun mbuo maaih yietc liuz nyei maengc. Mbuo mv zuqc daic. Zeiz lorqc, mbuo nyei sin zuqc daic oc. Yiem nie nanv daaih mbuo zuqc daic nzuonx nie. Mv baac oc, mbuo nyei lingh wuonh yietc liuz mv zuqc daic. Ninh bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc, mbuo mv zuqc daic. Ninh gorngv mbuo yiem ninh buoz zaangc orn yaac maiv maaih dauh caangv duqv cuotv. Zien sienx Yesu nyei mienh naaic mv haih ndortv njoux en. Zien Yesu njoux mbuo, se gorngv Yesu zien njoux mbuo daaih nor, mbuo mv haih ndortv njoux en. Mv gunv maaih ziangh hoc mbuo leih go Ziouv, mv gunv maaih ziangh hoc mbuo zoux zuiz dorngc Ziouv, mv baac zaih dangh nziouv zanc mbuo aengx nzuonx daaih sienx kaux Ziouv, weic zuqc mbuo yiem ninh buoz zaangc orn naaic maiv maaih haaix dauh haih caangv duqv, mienv haih caangv duqv cuotv mbuo. Mv baac se gorngv ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx Yesu, ninh mbuo biaux cuotv mv sienx Yesu nor, naaic zien-zien ninh mv sienx Yesu oc, jiez gorn naaic hnangv nor. Se gorngv ninh mbuo sienx Yesu naaic ninh mv cuotv. Yo^han ninh gorngv weic zuqc ninh mbuo cuotv oc, weic zuqc zinh ndaangc ninh mbuo daaih mv sienx. Ninh duqv seix deix mueiz hnangv ninh mbuo cuotv nyei oc, mv baac ninh mv zeiz zien sienx. Se gorngv gengh Tin-Hungh njoux meih naaic, meih mv zeiz gorngv meih ganh njoux meih ganh. Se gorngv Tin-Hungh njoux meih naaic, meih mv haih cuotv Tin-Hungh. Tin-Hungh ken meih naaic, meih daaih zaih dangh nziouv zanc oc, meih dau dongh ninh ken nyei waac. Yesu se laatc gaengh. Ninh mv daan gorngv zoux ba'gi yungh Ziouv, ninh zoux gaengh bun ba'gi yungh bieqc mingh duqv hitv kuonx. Bieqc mv norm gaengh nyei mienh aah, duqv hitv kuonx oc. Yiem naaiv baamh gen naaiv mbuo haiz maaih ziex nyungc oc, maaih ziex nyungc sic, maaih ziex nyungc bun mbuo kouv, ziex nyungc bun mbuo maaih kuonx naanc, ziex nyungc bun mbuo haiz ziex nyungc yiem naaiv seix zaangc naaiv maaih ziex nyungc haih hoic taux mbuo nyei maengc. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh oc, zien hitv kuonx naaic tin-dorngh. Kungx oc, kungx duqv bieqc ba'gi, Yesu wuov dauh gaengh, fai gorngv kungx sienx Yesu bun mbuo zien-zien duqv hitv kuonx. Mbuo nyei maengc naaiv yiem naaiv baamh gen lorh lorz nyei oc. Mbuo nyei hnyouv la'kungx nyei, jaa dapv ga'naaiv jaa hlo, jaa dapv ga'naaiv mbuo nyei kuotv jaa hnyouv jaa hlo, cuotv liuz Yesu daaih zoux Ziouv bun mbuo nyei hnyouv haih ndipc daaih, bun mbuo haih hitv kuonx yiem Yesu. Yesu gorngv, haaix dauh kouv hnangv nyiex ga'naaiv hniev, hnangv yie gorngv yie mv nyiex jiex ga'naaiv. Mv baac mbuo gox m'baan mbuo nyiex ga'naaiv mbuo hniev nyei oc, nyiex maeqc daaih hniev gorx faaux taux mbong mingh, zueiz dangh haaix longx dien mi'aqv, jiez sin duqv jiex duqv oc. Mv baac zueiz dangh haaix longx mi'aqv, hopv aav wuom haaix longx mi'aqv. Haaix dauh kouv hnangv nyiex ga'naaiv hniev daaih hitv kuonx yiem Yesu. Weic naaiv mbuo daaih buoqc zaangc naaic mbuo daaih hitv kuonx yiem Yesu. Se gorngv mienh oc, Ging-Sou ninh gorngv, kungx tong Yesu, kungx weic Yesu, kungx sienx Yesu, bun mbuo haih bieqc tin-dorngh. Yesu ninh hnangv naaiv gorngv oc, se gorngv mienh maiv maaih sienx fim, maiv haih zoux bun Tin-Hungh horpc hnyouv. Haaix dauh daaih lorz Tin-Hungh oix zuqc za'gengh sienx maaih Tin-Hungh nyei, yaac sienx Tin-Hungh ceix zingh nyeic bun longc hnyouv lorz ninh wuov deix. Hipv^lu Sou 11 zaang da'6 yiemc. Mbuo zuqc maaih sienx fim, sienx Yesu zoux nyei gong weic mbuo, sienx Yesu daic weic mbuo, sienx Yesu nangh daaih weic mbuo. Mbuo sienx nyei mienh mbuo gengh ei jienv zoux. Hnangv yie gorngv nor, mbuo mangc kaux lungh ndiev. Ih hnoi oc, lungh ndiev mbuo zorqv daaih jangx taux Yesu doz benx dauh baamh mienh. Zoux haaix nyungc Yesu doz benx dauh baamh mienh? Weic njoux mbuo, bun mbuo mv zuqc ndortv deic nyuoqc. Mbuo buatc taux mv baac lungh ndiev yiem mbuo deic-bung oc, yiem Meiv Guoqv deic-bung lengc jeiv ninh mbuo jangx taux haaix nyungc? Maaiz saeng-eix, maaiz maaic, maaiz ga'naaiv bun doic. Ninh mbuo gorngv taux zoux saeng-eix nyei jauv, zoux saeng-eix jauv hnangv, liemh zeih mbuo buatc duih sorng njiec daaih. Maaiz ga'naaiv yaac mv jienv, saeng-eix jauv mv jienv. Zorqv meih maaih nyanc, meih mv zuqc daic jienv aqv, yiem biauv mv juangv jienv aqv. Bun ninh mbuo zueiz jienv dingh njiec nzengc nyungc-nyungc daaih, hnamv taux ninh mbuo maengc, haaix nyungc jienv haaix nyungc jaaix yiem ninh mbuo maengc. Mbuo mangc gaax Zong-Guoqv oc, 3 hnyangx jiex daaih ninh mbuo mv zuqc gamh nziex taux baengc nyei jauv nor. Ninh mbuo guon jienv oc, lungh ndiev mienh butv baengc haaix camv, ninh gorngv ninh mbuo deic-bung mv maaih baengc. Liemh zeih yietc hnoi ziex ziux, ziex ziux mienh butv. Daic gorx camv gorx, ninh mbuo gorngv ih hnoi daic camv gorx mv fungc aqv, yiem Zong-Guoqv saauv maiv hingh aqv. Saauv maiv hingh aqv, ninh mbuo gorngv, daic camv gorx saauv maiv hingh aqv. Bun mbuo mangc taux mbuo nyei ziangh hoc, mbuo nyei maengc gengh nangv nyei. Corc mbuo hnamv taux naaiv nor, mbuo zuqc jangx taux mbuo qiex dangx naaic mbuo mingh haaix. Mbuo sienx kaux Tin-Hungh, yie mbuox meih mbuo, se gorngv meih mbuo mv goiv hnyouv guangc zuiz, meih mbuo yaac fih hnangv nyei oix zuqc mietc. Lugaa Sou 13 zaang da'3 yiemc. Yesu gorngv mbuox ninh mbuo, se gorngv meih mbuo mv goiv hnyouv guangc zuiz, meih mbuo zuqc mietc. Zuqc mietc mienh mv duqv njoux oc. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh mv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Haaix dauh mv sienx kaux Tin-Hungh, wuov dauh zungv zuqc dingc jienv zuiz. Naaiv kuinx taux mbuo oc, mbuo sienx Yesu mienh, mbuo oix zuqc mbuox mienh zoux haaix nyungc Yesu dox benx dauh baamh mienh, bun ninh mbuo haih sienx Tin-Hungh, sienx Ging-Sou daaih Yesu, bun ninh mbuo goiv hnyouv guangc zuiz. Mv zeiz gorngv sienx gorngv nzuih sienx nyei aqv. Sienx Yesu mienh aah, goiv hnyouv guangc zuiz, bun mbuo mv zuqc mietc. Mbuo mangc duqv hiuv nyei oc, haaix dauh gengh zien sienx Yesu naaic, ninh mbuo zuqc maaih goiv yienc nyei maengc. Yiem naaiv Ging-Sou buangv nzengc, mv maaih haaix yietc laanh mienh zien zien sienx Yesu mienh mv zeiz goiv maengc, goiv yienc nyei maengc, mv maaih. Maaih laanh mienh zoux mienv nyei mienh oc, ninh gorngv ninh sienx Yesu weic oix longc mengh dauh. Sienx jienv Yesu oc, ninh gorngv ninh yaac ziouc wuom nyei leiz, weic zuqc mienh camv yaac ziemx. Mv baac ninh nqa'haav ninh buatc Singx Lingh zoux mbuoqc horngh nyei sic, mbuo buatc gong-zoh mbuo zoux mbuoqc horngh nyei sic, ninh gorngv ninh yaac dorh nyaanh mingh maaiz Singx Lingh daaih zoux gong. Bide gorngv mbuox ninh, meih caux meih nyei nyaanh oix zuqc mbietc, bun cing gorngv ninh mv duqv njoux. Simon zoux faatv nyei mienh. Mbuo buatc taux oc, mv zeiz gorngv mbuo gorngv deix waac, mv zeiz gorngv mienh dorh mbuo gorngv, mv zeiz gorngv mbuo ziepc liuz wuom. Mv baac duqv njoux nyei mienh aah, mbuo sienx kaux Yesu, mbuo bieqc hepc wuov diuh jauv, hepc wuov dauh gaengh, bieqc Yesu nyei gaengh. Yesu se zoux laatc gaengh. Maaih leiz gorngv mbuo mv bangc taux yietc nyungc mbuo ganh haih zoux nyei. Maaih leiz gorngv hnangv ba'gi yungh nor, mv haih tengx yietc nyungc ninh mbuo ganh. Mbuo naaic mbuo mv bangc yietc nyungc. Mv zeiz gorngv meih longx gau liuz meih duqv njoux. Mv zeiz gorngv meih zoux kuv sic bun meih duqv njoux. Duqv njoux mienh oix zuqc zoux kuv sic, mv baac mv zeiz zoux kuv sic duqv njoux. Mbuo duqv njoux weic Tin-Hungh nyei en, baeqc baeqc nyei en. Mbuo zuqc zieqv duqv naaic. Mv maaih nyungc mbuo zoux nyei haih njoux mbuo. Naaiv gengh jienv nyei, ih hnoi mbuo hoqc nyei se hnangv nor. Yiem naaiv baamh gen buangh zuqc ziex nyungc. Yiem naaiv baamh gen yaac buangv nzengc ziex nyungc hieh juv. Bide ninh gorngv, oix zuqc ging jienv hnyouv mbungh jienv. Meih mbuo nyei win-wangv, mienv nyei hungh, hnangv sienh nor njunh mingh njunh daaih nyei lorz meih mbuo ngaatc, lorz mienh ngaatc nyanc. Mbuo hnamv daaih gorngv mbuo sienx Yesu naaic, mienv oix mbuo gan longx Tin-Hungh nyei fai orqc? Mienv lorz qangx daaih ngaatc mbuo, lorz qangx daaih hoic mbuo, lorz qangx daaih dorh ziex nyungc zoux. Mbuo nyei maengc nor mbuo buangh zuqc sic, buangh baac sic, mv lauh mbuo buangh sic. Zanc-zanc hnangv nor. Bide Sou da'1 zaang da'8 yiemc hnangv naaiv gorngv, mv baac mbuo laengz zingh longx nyei ba'gi yungh Ziouv. Se gorngv mbuo duqv bieqc naaiv laatc gu'nyuoz mingh, duqv Yesu goux jienv, maaih Singx Lingh yiem mbuo hnyouv, maaih Tin-Hungh goux jienv. Ging-Sou ninh gorngv yiem mbuo hnyouv dauh Singx Lingh gauh henv jiex naaiv baamh gen wuov dauh hiuang orqv, mienv nyei hungh. Se gorngv mbuo sienx Yesu mienh orqc, cuotv liuz Tin-Hungh koi nqoi, cuotv liuz Tin-Hungh koi nzuih, cuotv liuz Tin-Hungh ken mbuo nzuonx tin-dorngh, mienv mv haih noic duqv mbuo. Weic zuqc mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo maaih Singx Lingh gunv jienv mbuo nyei maengc. Mbuo buatc orqc, mienv oix hoic, mienv oix hoic Yopv orqc, oix zuqc Tin-Hungh nqoi nzuih daaih ninh se haih hoic duqv. Tin-Hungh hnangv naaiv gorngv, ninh mbuo ei jienv hnangv naaiv zoux, gorngv meih hoic haaix nyungc duqv nzengc, mv baac meih mv haih zorqv ninh maengc. Mbuo mouz laanh mienh mbuo zuqc naaic gaax mbuo ganh orqc, yie yiem laatc gu'nyuoz nyei fai? Mv zeiz gorngv Yesu zoux laatc gaengh hnangv, mv baac mbuo zuqc naaic gaax, yie yiem duqv laatc gu'nyuoz nyei fai orqc? Yiem Yesu nyei duqv laatc gu'nyuoz fai? Yie benx ninh naamh nyouz nyei fai? Fai yie bieqc, fai yie yangh hepc wuov dauh jauv, wuov diuh jauv mingh tin-dorngh nyei fai? Se gorngv mbuo yiem laatc gu'nyuoz nor, mbuo yiem laatc gu'nyuoz, meih mbuo yangh laatc gaengh bieqc fai? Fai gorngv, yie oix bieqc gu'nyuoz laatc gaengh lorqc, mv baac yie yangh ga'nyiec. Cuotv liuz sienx kaux Yesu mv maaih ganh diuh jauv. Mbuo zuqc sienx kaux Yesu, sienx Yesu gorngv nyei waac. Mbuo zuqc ei Yesu gorngv nyei waac. Sienx Yesu gorngv ninh se zien jauv, nduqc diuh jauv, dongh mingh zaangc Diex diuh jauv. Cuotv liuz ninh jauv mv maaih ganh diuh jauv bun mbuo haih duqv bieqc. Weic naaiv orqc, se gorngv mbuo nyei haih nziaauc doic, mbuo nyei laangz zong doic, mbuo nyei hmuangv doic, cuotv liuz mbuo sienx kaux Yesu, cuotv liuz mbuo buatc ninh mbuo maengc maaih mbiuv gorngv ninh mbuo sienx kaux Yesu, mbuo zanc-zanc oix zuqc lorz qangx mbuox ninh mbuo mingh hepc diuh jauv. Weic zuqc naaiv jaaix jiex bun taux ninh mbuo, mbuo haih bun ninh mbuo nyei. Mbuo buatc orqc, ih hnyangx orqc, haaix dauh baac lorz zingh nyeic daaih bun hmuangv doic. Maaih deix mingh naaiv mingh wuov, wuon-baengc camv daaih, maaih deix maiv doic mingh, maaih deix daaih mv gunv wuon-baengc baac ninh daaih mingh poux maaiz ga'naaiv bun doic. Yie gorngv mbuox mbuo, jienv jiex nyei zingh nyeic mbuo haih bun. Mv gunv mbuo hnamv jiex nyei fu'jueiv, hnamv jiex nyei dorn, hnamv jiex nyei sieqv, hnamv jiex nyei fun oc, jienv jiex mbuo haih bun ninh mbuo naaic, mbuox ninh mbuo taux kuv fienx, bun ninh mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo mv maaih yietc nyungc yiem naaiv baamh gen nyei ga'naaiv, longc i ziex hnoi guangc nyei ga'naaiv oc, bun ninh mbuo yaac mv benx nyungc. Mv baac mbuo haih mbuox ninh mbuo taux kuv fienx jaaix jiex. Jaaix jiex zingh nyeic se Yesu doz benx dauh baamh mienh, mbuox ninh mbuo taux Yesu Giduc, liuz bun Tin-Hungh ganh haih koi ninh mbuo hnyouv gaengh daaih, bun Tin-Hungh ken ninh mbuo nzuonx. Mv baac mbuo nyei gong naaic, mbuo zuqc zuangx nyim, mbuo zuqc fuqv wuom, Tin-Hungh ganh nduqc dauh hnangv haih bun guqc nyaah daaih. Se gorngv haaix dauh ba'gi yungh corc yiem ga'nyiec, mbuo hnamv daaih yie zungv mv gaengh duqv bieqc norm dorngx oc. Yie mv gaengh duqv bieqc norm laatc gaengh, corc mbuo corc yiem ga'nyiec. Ih hnoi oc, mbuo haiz ba'gi yungh Ziouv heuc mbuo oc, mbuo haiz ninh qiex nor, mbuo gunv bieqc, gunv daaih sienx ninh. Ging-Sou ninh gorngv ih hnoi se njoux en nyei hnoi, bun mbuo haih duqv njoux. Maaih camv nyei yiem mbuo zinh ndaangc maaih mienh dorh jienv mbuo gorngv liuz naaiv deix waac nor, mv baac mbuo mv hiuv duqv gorngv gengh zien mbuo gengh duqv njoux. Yie haiz maaih deix mienh mbuo sienx Tin-Hungh daaih lauh, ninh gorngv, Mbuo duqv gengh haih duqv bieqc tin-dorngh fai mv duqv bieqc oc? Weic zuqc ninh mbuo mv maaih security, ninh mbuo mv maaih eternal security, weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo gengh zien sienx Yesu. Sienx Yesu eix leiz haaix nor liuz, ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv haaix dauh yiem Tin-Hungh buoqc-zaangc oc, mv maaih haaix nyungc haih caangv duqv ninh mbuo cuotv. Se gorngv meih gengh zien zien sienx Yesu nyei mienh, Singx Lingh njiec dingc yiem meih hnyouv, bun meih zien zien hiuv duqv gorngv meih gengh duqv njoux nyei mienh. Meih mv cai taux meih nyei njoux en. Meih yaac mv cai taux gorngv meih duqv mingh tin-dorngh fai mv duqv mingh. Meih hiuv duqv dingc. Weic zuqc meih sienx kaux Tin-Hungh, maaih Singx Lingh zoux zorng-zengx. Hnangv E^fe^so gorngv nor, Singx Lingh njiec daaih njiec dingc yiem jienv meih hnyouv. Singx Lingh tengx meih zoux zorng-zengx, bun meih hiuv duqv cing. Oix zuqc bieqc Yesu wuov dauh gaengh. Yesu hiuv duqv ninh nyei ba'gi yungh, ba'gi yungh yaac muangx ninh nyei qiex yaac gan jienv ninh mingh. Hnangv nor mbuo ni oc, mbuo duqv bieqc liuz mbuo muangx ninh qiex, mbuo gan jienv ninh mingh nyei fai yiem mbuo nyei maengc? Hnyangx jiex hnyangx mbuo haih taux orqc, mv zaih bun mbuo jiez gorn gan. Hnangv yie gorngv, maaih ziex nyungc mbuo hiuv duqv daaih lauh haic aqv, mbuo mv ei. Mv baac ih hnoi mv gaengh zaih bun mbuo. Yie gorngv mbuox mbuo oc, mv maaih haaix dauh mienh yiem naaiv lungh ndiev kauv hoqc nyei mienh gorngv oc, hopv norm somc, wuom-jieqv naaic longx bun mbuo. Mv maaih yietc laanh mienh yiem naaiv lungh ndiev. Mv maaih yietc laanh mienh dongh ninh mbuo hiuv duqv nyei oc. Yietc ndongh nyungc ga'naaiv wuom-jieqv naaiv oc, maaih deix gorngv 8 baeqv-gen saah dorngh, maaih deix gorngv an 15 baeqv-gen saah dorngh. Naaiv ndongc naaiv camv nyei, yietc ndongh naaic mbuo hopv naaiv oc. Naaiv yietc laanh mienh naaic, deix baeqv-gen saah dorngh naaic, yietc norm buoqc zaangc mv baac zoux mbuo nyei sin faaux faaux njiec njiec kouv gormx fungc aqv. Mv baac Meiv Guoqv deic-bung naaic, ninh mbuo maaiz daaih bun mienh hopv benx in daaih oc, ninh mbuo hnangv naaiv zoux. Yie hiuv duqv naaic, yie hiuv duqv naaic lauh haic. Mv baac yie mv dingc hnyouv daaih gorngv gengh ei jienv yie hiuv nyei zoux. Liuz jiez gorn yie dingc daaih gorngv yie ei jienv naaic zoux aqv, yie mv hopv naaic nor, yie hnangv naaiv gorngv. Liuz yie jiez gorn mbuox nyei doic, mbuox nyei haaix nziaauc doic, ninh gorngv, O, yie mv baac mv hopv, maaih ziex dauh zungv hopv lauh haic. Liuz wuov zuqc hnoi yie maaih dauh muoz-doic ninh gorngv, yiem ih hnoi oc, ninh gorngv ih hnoi zuqc nyanc domh hnaangx liuz, njang hnoi ninh jiez gorn yiem naaiv mingh wuov douc, ninh mv hopv naaic aqv. Maaih deix gorngv zuov jienv dieh hnyangx, jiex siang-hnyangx mingh yie laengz jienv gorngv yie mv zoux naaic aqv. Yie gorngv mbuox mbuo oc, se gorngv mbuo mv hopv saah dorngh, mbuo mv hopv norm somc saah dorngh, mbuo mv nyanc saah dorngh, mv hopv norm somc nor, mbuo nyei sin zorc, mbuo nyei sin ziex nyungc. Mbuo bieqc mingh mangc ndie-sai gorngv mbuox mbuo oc, nziaamv-gaam nyei jauv njiec, nziaamv-hlaang nyei jauv zorc ziex nyungc. Mbuo nyei sin maaih ziex nyungc ninh ganh zorc ninh ganh nzengc, weic zuqc mbuo dorh naaiv deix ga'naaiv uix mbuo nyei sin, uix mbuo nyei han, uix mbuo ziex nyungc zoux daaih zoux hoic mbuo nyei sin. Mv baac deix naaic mbuo haaix dauh hiuv nyei oc, mv baac mbuo mv ei zoux hnangv. Yie hiuv duqv ziex laaic lauh mv ei zoux. Yie gorngv mbuox mbuo, yie mingh wuov ndiev zunh kuv fienx nor oc, wuom lo hopv haic maiv doic hopv nor, hopv gau nor somc zuqv jiex in mi'aqv. Nzuonx daaih se daaih gorngv, O, gengh mv horpc zoux hnangv nor naaic. Se gorngv meih mbuo oc, haiz Ziouv nyei qiex ih hnoi, mbuo haiz camv nyei, mbuo maaih deix mbuo haiz kuv fienx ziex ziepc hnyangx aqv. Mv baac mbuo mv dau, mbuo mv gengh ei dongh hnangv mbuo Ging-Sou heuc mbuo ei nyei aqv. Ndaam jienv mbuo ganh nziaauc nzaangc jaax, gan jienv Yesu mingh. Siev jienv ganh nyei maengc, ndaam jienv nziaauc nzaangc jaax, gan Yesu mingh. Ih hnoi benx norm hnoi bun taux mbuo. Yesu gorngv oc, Yie se laatc gaengh. Haaix dauh yangh yie naaiv diuh gaengh fai naaiv dauh gaengh bieqc, oix duqv njoux. Mbuo oix duqv njoux oix zuqc yangh naaic bieqc. Mv daan hnangv oc, bieqc mingh mbuo bieqc bieqc zuqc cuotv duqv nyei. Sienx Yesu naaic duqv bungx nqoi gau oc. Maaih deix mienh gorngv, Yie sienx Yesu lorqc, mv baac sienx Yesu mv haih zoux naaiv, mv haih zoux wuov. Sienx Yesu oc, gengh duqv bungx nqoi gau mv fungc aqv. Mbuo zoux haaix nyungc benx longx nyei sic nzengc, mbuo oix zuqc zoux longx nyei sic. Mbuo guangc waaic sic bun qangx mbuo zoux longx nyei sic naaic, mbuo gengh duqv bungx nqoi gorngv mv fungc aqv. Yie gorngv nyungc zeiv oc, wuov zanc yie faix coc, yie muangx Tin-Hungh nyei waac nor, yie gauh duqv bungx nqoi oc. Yie gorngv mbuox nyei maa nyei die mbuo, Ov, maa, die, yie mingh haaix ndau nor? Ninh gorngv, Ov, gunv mingh aqv. Weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv yie mingh zoux longx nyei sic. Nyei youz oc, mv duqv bungx nqoi, weic zuqc ninh mingh haaix ndau mv muangx domh mienh waac. Ninh gorngv ninh mingh naaiv, ninh mingh ganh norm dorngx. Ninh gorngv ninh mingh dangh, ninh mingh da'lauh daic. Liuz ninh gengh mv duqv bungx nqoi gorngv mv fungc aqv, weic zuqc ninh mv muangx Tin-Hungh nyei waac. Mbuo buatc taux liuz nqa'haav taux setv mueiz hoic ninh maengc. Sienx Yesu mienh oc, mbuo kaux Yesu mbuo duqv njoux. Ging-Sou gorngv haaix dauh heuc Ziouv nyei mbuox, wuov dauh duqv njoux. Laengz zingh Yesu doz benx dauh baamh mienh daaih zoux gaengh, daaih koi jauv, daaih zoux jouh nor. Zinh ndaangc mbuo mv gaengh sienx Yesu mienh, mbuo gorngv mbuo zoux jouh, mbuo zaax jaax jouh nor oc. Yesu zoux nyei gong naaic hnangv nor. Maaih domh horngz nqaeqv jienv, domh horngz nqaeqv jienv oc, yiem mv bung mbong, mv haih mingh taux bung mbong, mv baac Yesu zoux jouh, Yesu zoux jauv bun mbuo haih mingh taux tin-dorngh. Cing-nzengc nyei dorngx naaic, mv zeiz cing-nzengc nyei Tin-Hungh dorh naaic, mbuo mv haih mingh aqv. Naaiv naaic mbuo hnangv nor, mbuo haih duqv mingh tin-dorngh naaic weic zuqc cing-nzengc nyei nziaamv nzaaux mbuo, fioux mbuo. Mbuo duqv zipv cing-nzengc nyei maengc weic zuqc Yesu nyei maengc, weic mbuo caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh. Ging-Sou hnangv nor gorngv oc, mbuo mienh nyei waac hnangv nor, mbuo caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh, cing-nzengc nyei maengc mbuo duqv zipv daaih, mbuo se haih mingh cing-nzengc nyei dorngx. Zaangc Diex mangc mbuo buatc ninh Dorn cing-nzengc nyei maengc. Yie sienx gorngv mbuo bieqc hnyouv naaic longx nyei. Faa^laa^si mienh camv gorngv oc, ninh mbuo zaah Ging-Sou mienh ninh mbuo mv bieqc hnyouv taux Yesu zoux laatc gaengh. Ninh mbuo haiz taux camv nyei, haiz liuz ninh mbuo nzorng gorngv oix daix Yesu, mv baac maaih laanh haiz liuz lungh muonz zanc bingx jienv mingh lorz Yesu. Yesu porv mengh mbuox ninh siang-yungz jiex daaih. Se gorngv mbuo mv gaengh duqv siang-yungz jiex daaih, mbuo zuqc qiemx zuqc siang-yungz jiex daaih, kungx Singx Lingh fioux nzengc mbuo nyei hnyouv, nzaaux nzengc mbuo. Yesu nyei nziaamv nzaaux nzengc mbuo, cing-nzengc Tin-Hungh haih yiem mbuo nyei maengc hnangv. Hnangv nor mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei oc, mbuo jangx taux Yesu doqc benx dauh baamh mienh. Ih hnoi mbuo hoqc taux siec nyungc Yesu gorngv, Yie se, ih hnoi ninh se laatc gaengh. Yesu se mv daan gorngv ninh zoux njang, ninh mv daan gorngv zoux yungz maengc nyanc hopv, ninh se zoux laatc gaengh, zoux zien leiz zien jauv, ninh se zoux a'ngunc hmei, mbuo zoux a'ngunc nquaah zuqc ziangh jienv ninh. Nyungc-nyungc ninh gorngv taux naaic mbuo zuqc bangc kaux ninh, mbuo zuqc bangc kaux ninh hnangv nor. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Zaangc Diex, gengh mbuoqc horngh peix fuc ih hnoi taux Christmas nyei hnoi. Lauh lauh yie mbuo maaih nzunc hnangv nor, doix jienv buoqc zaangc nyei hnoi, doix jienv Christmas nyei hnoi. Yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv nyei en zingh, jangx taux 2000 hnyangx jiex daaih nyei ziangh hoc. 2000 hnyangx jiex daaih, doz benx dauh baamh mienh. Ziex cin hnyangx yiem Aa^ndam caux Haawaa zoux liuz zuiz, Zaangc Diex, meih laengz jienv oix bun meih ndoqc Dorn daaih njoux yie mbuo. Yiem loz-ngaengc waac nyei mienh ninh mbuo sienx kaux Ziouv gorngv nyei waac, mangc mingh wuov ndaangc, mangc taux Yesu oix daaih ziepc nzaangc jaax duqv njoux. Ih zanc yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh, yie mbuo mangc nzuonx dongh Yesu zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax bun yie mbuo duqv njoux, Zaangc Diex. 2000 hnyangx jiex daaih, Yesu doz benx dauh baamh mienh, buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh. Njiec daaih daic yiem ziepc nzaangc jaax weic yie mbuo nyei zuiz, teix yie mbuo nyei zuiz, fiqv yie mbuo nyei zuiz, zuoqc yie mbuo nzuonx daaih. Yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Yie mbuo jangx taux Ziouv nyei en zingh, Zaangc Diex, gengh hnamv zaaic. Yie mbuo gengh nduqc nyungc yie mbuo zoux naaic, taux naaiv ziangh hoc mbuox mienh taux kuv fienx, domh kuv fienx, kuv fienx nyei qaqv haih njoux zungv zuiz-mienh, Zaangc Diex. Yie mbuo duqv zipv naaiv kuv fienx ndongc naaiv longx, yie mbuo mv haih siou jienv yie mbuo ganh. Zingh nyeic naaic yie mbuo mv zeiz duqv daaih siou jienv hnangv. Zingh nyeic yie mbuo duqv nyungc domh zingh nyeic naaiv, yie mbuo zuqc mingh mbuox mienh taux yie mbuo zipv nyei zingh nyeic. Zaangc Diex, yie mbuo duqv norm biauv, yie mbuo a'hneiv gorngv mingh mbuox mienh. Duqv norm cie, yie mbuo a'hneiv gorngv mingh mbuox mienh. Duqv dauh gu'nguaaz, yie mbuo a'hneiv gorngv mingh mbuox mienh. Mv baac yie mbuo duqv zipv njoux en gengh longx jiex. Lungh ndiev mienh horpc zuqc hiuv duqv taux yie mbuo duqv nyei, Zaangc Diex. Weic naaiv yie zuqc mbuox mienh taux kuv fienx nyei jauv, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Yiem naaiv baamh gen gengh maaih i diuh jauv hnangv, jangv fai hepc, Zaangc Diex. Bun yie mbuo ginv hepc nyei jauv, gan Yesu wuov diuh jauv, bieqc Yesu wuov dauh gaengh, bieqc Yesu norm laatc gaengh oc, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex, tov meih ken jienv yie mbuo, bun yie mbuo mv mingh zaaix mv mingh mbiaauc. Yie mbuo ndorpc, maaih ziangh hoc yie mbuo ndorpc nyei. Maaih ziangh hoc yie mbuo nyiex ga'naaiv kouv lingh king-king nyei, ndorpc ndorpc lorqc nyei, Zaangc Diex. Mv baac ken jienv yie mbuo mingh taux dorngx, Zaangc Diex, bun yie mbuo mv duqv tuix bouc oc, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en. Tov Ziouv ceix fuqv bun Ziouv nyei naamh nyouz. Ziouv nyei waac mengh nyei yiem Hipv^lu Sou gorngv, Ziouv meih oix ceix fuqv bun ziepc zuoqv nyei lorz meih nyei mienh. Weic naaiv, Zaangc Diex, bun yie mbuo maaih hnyouv ngorc meih, bun yie mbuo maaih hnyouv lorz meih, bun yie mbuo maaih hnyouv hnamv meih, maaih hnyouv ei meih, Zaangc Diex. Yie mbuo laengz zingh Ziouv oc, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen.